मैं मर जाऊंगा लेकिन विप्रहसा को कुछ देके जीतेगा तो हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Dini mandayo ano lam sumgani bagai belekhan papila hamjamate coban ciba yafaro amo khapang khas rango tamni himala obo jaddo phani muthangnani lamau thang tongmani bagino dini omo haikai khorang yasak lajak khorang pilcha lajak dini bubagrani hamjamani marini bisingo thanchani cobawo jottono thanchao phailejak ar jara thanchao phayano thancha phaidini kobongnani muchungo dini ang sanani muchungo obo bare bare ma sanai Ini bubagra ni bisingti khlai buri rokno prathiri mani gobang khairi mani nukha onek ancholik dol khlai phaiga ancholik dol khlai mani bisingti kaisa rog ruphano yaba om haigai ri mani nugyakho obo kaisa itihas obo kaisa itihas history ke lungnai obo rangchangno okhor be sijaknai ebong jibi jitenai bubagrani je prathiri mani jotono jitinani baginai jung buri rok unchruglak je bubagrani je khai tongmani buri rok bo changri khajakno buri rok gundino unchruya ar mandani borok rongno aw thikno ang Ramchandra Gatni pheba ang o Tripurani no ang o mandai rok bo fil khaijak pheba ang jotono siniglak jotoni bumung banglak ar wasabai tamnen wanjini mokol bai hingke wasabai no sinipo hingka ani ব্যক্তি sawana ang ga wasabai sini yangai thango apni baga ang mapsano ang wasabai bumung rok bo manglak sibi siniglak jotono ama haja ano map khlaidi tai norok ang bai körengdi ang bo norok bai körengnai halok körengnai nong khaba ani kha mililai saman baksa ke samung tanglainai Oma haike buku khorosana nor candidate manai nong ne khawa bobo hai wan suka tai lukorno phasinga tom kok kasarnai promota ye mungai ti promota tai bubagra chemani simi sai thaimani buma badal buri badal ama songi dol no buma badal kari hinge ti promota thangmaya buma badal no buri rokno buskango chabawa agogo buri rokno chabano চারেনাই সাকসেস খাইনাই বন হুনই जों मानदाय एलाकानि बरफ जत्त प्रमथानि नेतृत्वरक काकालाई मानदाय एलाकानि जत्त भोटारक बोमा बदलनो जों उपहार रेखा खरकसा बुरै बुसा बोमा बदल TWF नि MLA एंनाय आरो कोनो सन्देह करे सुजो ताबकथिनि सामुंनाय गोबांना बुधबाय त्रिपुरा राज्यआव मानदाय प्रमथा जत्तनिसे गोबां मार्जिन खालायै जों BJP अथवा CPM नो चेन नेनाय अबते सिनि समाय जों दिनियाव मानदायनि जत्तति प्रमथानि बुकु काहाम ताकु काहाम सिकला काहाम कर्मचारी हुक खायतंनाय बेकार रक जत्तनो समय तांजाक 1 पॉइंट अबंखा BJP नि याकनि मुक्तिंगानि 1 पॉइंट नंमाया चिनि 1 पॉइंट का अबंखा ग्रेटर त्रिपुरा लेनो जे साखायपनो 2023 नि बिसिङाव टिक्राय तुबनानि बागै